July ni puila hatibaro Madhyamik tei kuchuk Madhyamik amjokmungni bosor bachao amjokmung khlaijaknai. 2026 ni Tripura Board Secondary Education ni bosor bachao amjokmung July talni puila hatibaro khlaijaknai. July talono bosor bachao amjokmungni wngkharibo saklai rwjaknai. Madhyamik tei kuchuk Madhyamik amjokmung paiwi wngkhari saklaimungni sal dokchini bisingo bosor bachao amjokmung khlaijaknai. May talni laithanai 4 salmario Madhyamik tei kuchuk Madhyamik amjokmungni wngkhari saklai rimani Tripura Board of Secondary Education. Yagulo July talni 4 salmarini bisingo bosor bachao amjokmung khlainani tei o July talni phainai bwskangni 6 salmario amjokmung nahana bagwi kok chaplaikha. Tripura Board Secondary Education ni kasku Doctor Dhananjay Gono Chaudhary saklai rikha o kok. Bo sakha, June talni puila salmario amjokmungni answer paper rokni review ni samung paigrakha. Tabuk amjokmungni answer sheet rok self inspection ni koibwlai joma narwkmungni samung khlaijagwi tongo. June talni phaini 9 salmari jora o samung khlaijaknai hwnwi sakha Tripura Board of Secondary Education ni kasku Doctor Dhananjay Gono Chaudhary. নমস্কার। ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদের পরীক্ষার রেজাল্ট, মাধ্যমিক এবং দ্বাদশের পরীক্ষার ফল আমরা গত মে মাসের 8 তারিখ আউট করেছিলাম। পরীক্ষার রেজাল্ট আউটের পর যে কয়েকটা কাজ বাকি থাকে, সেটা হলো নাম্বার 1, কোনো স্টুডেন্ট, কোনো পরীক্ষার্থী ইচ্ছে করলে সে রিভিউ করতে পারে খাতা। Number 2, self inspection করতে পারে, মানে ওর খাতাটার নম্বরে যদি সে খুশি না হয়, ওই কত কিছু ফি জমা দিতে হয়, চালান, এটা জমা দিলে পরে তার খাতাটা সে পুরোপুরি আবার নিজে দেখতে পারে। আর আরেকটা হলো, যারা একটা বা দুটো বিষয়ে ফেল করে, ওরা আগেকার যেটা আমরা বলতাম বছর বাঁচাও, আর সরি, আগে বলতাম কম্পার্টমেন্টাল, এখন এটা বলা হয় বছর বাঁচাও, বছর বাঁচাও পরীক্ষা দিতে পারে। এগুলোর প্রত্যেকটার ব্যাপারে আমাদের বোর্ডের দিক থেকে বিভিন্ন গণমাধ্যমে বলা হয়ে গেছে। তারপরেও আজকে আমি অন্ততপক্ষে সবার জানার জন্যে একটু এটা আবার মনে করিয়ে দিতে চাই যে আমাদের পরীক্ষার খাতা রিভিউ করার, ছেলেপুলে যারা পরীক্ষা দিয়েছিল ওদের খাতা রিভিউ করার লাস্ট ডেট যেটা, এটা অলরেডি পেরিয়ে গেছে গতকাল, মানে 1/6, জুন মাসের 1 তারিখ লাস্ট ডেট শেষ হয়ে গেছে। এখন আমাদের যাচাই করা হচ্ছে কতজন স্টুডেন্ট রিভিউ করার জন্য জমা দিয়েছে, ওদের ডাকা হবে, এগুলো জানানো হবে পরে, ওদের চিঠি দিয়ে জানানো হবে। নাম্বার 2 যেটা সেলফ ইন্সপেকশন, সেটা যারা নিজের খাতা আবার দেখতে চায়, ওদের অ্যাপ্লাই করার লাস্ট ডেট হলো এই মাসের 9 তারিখ, 9th June 2026, আগামী 9 তারিখ লাস্ট ডেট। আর বছর বাঁচাও যে পরীক্ষা হয়, আগেকার সময় আমরা যেটা বলতাম ওই কম্পার্টমেন্টাল পরীক্ষা, এক্ষুনি বলা হচ্ছে বছর বাঁচাও। বছর বাঁচাও পরীক্ষাটা নিতে হয় যেদিন পরীক্ষার রেজাল্ট আউট হবে তার পরবর্তী 60 ডেজের মধ্যে নিতে হয়। তো আমাদের পরীক্ষার রেজাল্ট আউট হয়েছিল গত 8ই মে, এখন 60 ডেজ এর মধ্যে পরীক্ষা নিতে হবে। খুব সম্ভবত ডেটটা পড়ছে জুলাই মাসের 6 তারিখ, 6th জুলাইয়ের মধ্যে আমরা বছর বাঁচাওয়ের পরীক্ষা নেব। আর বছর বাঁচাওয়ের পরীক্ষা নেওয়া হয়ে গেলে পরীক্ষা নেবার পদ্ধতি 2026-এর প্রসেসটা টোটাল কমপ্লিট। আর রেজাল্ট আউট করলে তখন আমাদের কমপ্লিট হয়ে যাবে পরিষ্কার 2026-এর examination process. Result out হবার পর একটা কাজ হবে, আমাদের পরীক্ষার রেজাল্ট যখন আউট হয়েছিল তখন যে percentage of students pass করেছিল, বছর বাঁচাও যখন, বছর বাঁচাও, self inspection, review, তিনটে কাজ যখন হবে, সেই পার্সেন্টেজটা আরেকটু বেড়ে যাবে, আরেকটু বাড়বে। তো আজকে এই মুহূর্তে আমাদের বোর্ডের দিক থেকে এই তিনটে পয়েন্টেরই খবর দেওয়ার আছে, এগুলি বললাম। Oro kok satai kwlaio bosor bachao amjokmungni wngkhari saklaijaknai July talo. Amjokmungni wngkhari saklaimungni yagulo madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungni pass khlainairokni percentage kisaswk bangano. Aroni bisingo Tripura Board of Secondary ni 2026 bisini madhyamik kuchuk madhyamik amjokmung rokni bebak samung humung khlai pairijaknai. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwngswrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kok biti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalimungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala Bus Stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.